testing อ้าว what โอเคใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ testing chat ไม่ใช่ละก็ใช่นี่ come on now what I see I see custom CSS custom CSS wow wow ay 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 go live yeah okay yo what's up so fun watching Prime doing the cool stuff cup I see up okay and pop out this one and if we do that do we get chat damn too small oh wait is it a chat it's there wait what the hell no okay this is YouTube chat this one okay if we okay all right then we get big see yeah I know 200 by 200 is 400 right yeah width is 400 okay that's cool this is what 1000 minus 1517 so 403 okay 403 yeah and then the height is maybe 400
and 3 as well. Yeah, height should be like 303. Yeah. No. Okay, so this is cut off 400. It's there. Well, 504. Okay, that's too much. Yeah, 303. So interact. What the hell? Okay, so it should be 403. So it's perfect. So if I do testing, whip, alright. Okay, so it's supposed to be there, like that. Okay. ตอนนี้กำลังลองใช้ nvim เขียน .net 9 เดือนนี้รู้สึกมือดีมากครับตอนนี้ใช้คอนฟิกให้เขียน .net ตั้งนานแล้วตอนนี้สมัครงานผ่าน JobDB ไปแล้วรออินเทอร์วิวครับโอเคครับ Let's go play on Linux I am not sure but we can check so this chat will go at like do we have 0? Okay, so we have this chat live and then make it fucking big. Okay, I think you can see the chat, I guess so. And it's supposed to be like that, right? Huh. Okay. So whoa. Okay. That is C11. Library and dashboard. Ghost Defender. It's not available on Linux. It's not available on Linux. Yeah. It's not available in Linux. Alright. Okay. เรามาลุยกันต่อ Okay, this is gone. Chat ไม่เป็นไรครับมีดูว่าบูทอยู่โอเคจัดไปโอเคเรามาทำเว็บนี้กันต่อโอเค so ต้นข้าวโย what's up โยต้นข้าวโอเคOkay, so wap npm run formatty and then cody lsp config fix responsiveness ผมจะไม่ค่อยอ่านแชทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำงานแต่ว่าเดี๋ยวจะอ่านแชทเป็นช่วงๆโอเค so npm okay and then we have node alright so let's q till
Okay, so we have pages. Come on. Okay. อยากฟังเพลงโอเคเรามา coding แบบ professional developer พี่ Tmax Default ใช้ไหมอันนี้ผมดูใน OBS นะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นชัดโอเคอะไรนะครับ Vibe Coding พี่ Tmax Default ใช้ไหมครับผมก็ Default ตกแต่งอะไรเยอะเคยใช้ไม่ได้ใช้ Tmax Default นะครับปรับเปลี่ยนคีย์ให้ตามที่ผมถนัดส่วนใครถ้าอยากดูของผมใช่ไหมว่าผมมีคอนฟิกอะไรบ้างก็ตามนี้เลยแต่ว่าไม่รู้มันอัปเดต last week ไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือเปล่าแต่ก็เช็คให้ได้ครับผมโอเค Oh my god take ages get status ใช้ ใช้ dot ไฟล์เยอะเกินจน get status ต้องใช้เวลานานเพื่อที่จะหา status ของไฟล์ว้าวเป็นไปได้ไงis that มันมีplaylist ของอันนี้อยู่ของใครวะนะลืมละbangers ใช่ bangers โอเคถ้าเสียงดังก็บอกผมได้นะครับโอเคน่าจะโอเคแล้วมั้งโอเค let's go get status ยังไม่เสร็จ man โอเคพี่ตั้งพี่ผมมองไม่เห็นพี่ตั้ง bit rate เท่าไหร่ล่ะครับประมาณ 2,000 เท่าไหร่ไม่รู้กันนะsomething 2,000 3,500 ครับใช่โอเคมาทำไมเก็ตใช้เวลานานจังบ้าไปแล้วโอเคเราต้องทำ API เราจะใช้ TRPC เนาะ TRPC Come on bangersโอเคผมใช้ TRPC ไม่เป็นต้องดูว่ามันใช้ยังไงนี่มีครั้งแรกที่ใช้ TRPC เลยโอเค What is TRPC TRPC is framework that usually build end-to-end type set API without needing define schema or REST endpoint manually. It's often used framework. Okay. Curious. So I can use TRPC to directly
directly on all DB ดังจังtechnically yes, but ideally you should use TRT to call the back-end procedure and then handle the back-end. Okay. What you should do? Let's see. So we need back-end anyway. All right. So anyway, I need my backend, right? And then backend calls the Prisma. Prisma with backend React. Okay, and then you do app router and then okay. Yep. Okay. Set up Prisma. OIM. Okay. T3 stacks. Okay, let me see T3 stack then. Yeah, npm please.โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
โอเค let's go ต้อง let it มาช่วงนี้พอเห็นดราม่ากลุ่มนั้นไหมครับดราม่าอะไรล่ะครับไม่รู้เลยครับแต่อยากรู้ครับ ดราม่าอะไรล่ะครับโอเคHello world Prisma is there Schema is there App API TRPC route Whoa lazy Zip. Okay. You created this TRPC, no path, environment, blah blah blah. Okay, เข้าใจ And then components. Posy. Okay. Server, API. Alright. DB Prisma API and then root what app router okay fine TRPC is this one called create factory route post Hello world npm run db pushyนี่เป็นแอปมีไหมโอเคเข้าใจละเราต้องมีต้องมีอะไรวะthis one server API route then you do that okay you don't need to do that you just have to I see fuck got it เข้าใจเต็มที่เต็มระบบพี่เห็น Kickstarter teach ไหมครับหรือ config เองน่าจะเถียงกัน Gen C Gen Y มั้งครับผมอ่านผ่าน Gen C Gen Y เขายังเถียงกันอีกเหรอ เจนเราดีกว่าเจนเราทำงานดีกว่า เอาที่สบายใจเลยครับถ้าคนบอกผมพี่ Kickstart teach ไหมครับหรือว่า config เองไม่ได้ใช้ Kickstart teach ครับใช้ config เองครับเจนผมนะทำนู่นทำนี่โอเคครับดีมากเลยครับพี่ครับแล้วเขาก็ถามว่าเจนคุณทำอะไรบ้างอ๋อไม่ได้ทำอะไรเลยครับเจนผม
แล้วก็ยิ้มอันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วก็น่ารักที่สุดครับ เราก็จะอยู่รอด อย่าไปเถียงกันนะครับเถียงไปก็ไร้ประโยชน์ครับคำตอบที่ดีก็ตอบเข้าไปว่าครับเจนผมไม่ได้ทำอะไรครับเก่งมากเลยครับพี่สอนผมได้ไหมถ้าพี่เก่งขนาดนั้นทำไมคอมมันช้าจังโอเคมาPV โอเคเราต้องทำ TRPC ก่อนเนาะแล้วค่อย Prisma แล้วก็ค่อยNext.js starter with Prisma โอเค Web socket What the hell example ก็ example วะผมก็คิดในใจว่าเอาที่พี่รู้สึกดีเลยครับ ใช่ครับเอาที่พี่รู้สึกดีถูกต้องครับเอาที่สบายใจเลยเดี๋ยวผมส่งกำลังใจให้แบบห่างๆ เขาเถียงกันเรื่องอะไรอ่ะแบบเป็นอะไรนะเจนผมดีกว่าเจนผมทำนู่นนี่อะไรอย่างงี้หรอหรืออะไรอ่ะหรือเขาเถียงกันแบบผมกินข้าวก่อนกินน้ำก่อนคุณผมรู้มากกว่าคุณอะไรอย่างงี้หรอ หรือยังไงnpm 1 unknown project config enable p pros script this will start working in next major npm okay playlist prime ฟังเพลินมากครับเวลาเขาใช่ครับ playlist นี่เลย playlist เขาชื่อ bangerเราจะไม่มี copyright มั้งไม่รู้ไม่กล้าเปิดเพลงอันหนึ่งเพราะว่ามี copyrightต้อง let the queue ต้อง let theโอเคมา let's go เราตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ยฮะอ๋อ TIPC โอเคลองโค้ดไปก็ได้ชิปวับเขามี Prisma migration ไม่ต้องโอเคplaywright คือ test อันนี้คือ seed เนาะ s โอเคมี server มี route ว้ายนั่นนะ notification ผมขอปิดกันnotification โอเคprod id อ้าว first up insert context what โอเคนะ page
API อ๋อ API เรียกไอ้นี้แต่อันนี้มาจาก F router server เอาเข้าไปอันนี้คือ router public query yay เอา yay ก็ yay แล้วก็มี post โอเค call create factory pattern เราก็เรียก prisma ข้างในใช่ไหมสุดยอดไปเลยแล้วก็มี prisma นี่ก็ migration server เรามี TRPC context create routerเข้มมาอันดับแรกเราต้องใช่ไหมแต่มันก็ยังไม่ไอ้นี้นี่หว่าsay up here, import create context from not VM. This should be imported from /context, just like TRPC is probably my favorite. TRPC is probably my favorite library I've used in the last couple years because it does the impossible. It gives you perfect type safety and autocomplete. They have exactly what users did on your site to cause these errors, which means when you get emails like this, you can just go into highlight, look at the replay, and see exactly what the user did, and you can fix that bug in no time. Highlight integrates into pretty much any framework or library you can think of, including TRPC, in just a few lines. You can see we have the server on one side on the left, and we have the client on the right-hand side here. You'll notice when I change something in the server in this example, the left-hand or the right-hand side, where the client is, automatically picks up on those changes and will show you errors saying, hey, this name doesn't match what you have on the server. And if you change something on the client versus the server, you can see you're going to get errors in IntelliSense and autocomplete between the two. This is really the giant benefit of using TRPC, is it gives you type safety between your client and server. Okay, thank you. Now in this video, I'm going to give you a full crash course on everything you need to know about TRPC. And to get started, I'm going to show you the most basic version of a TRPC application so you can see some of the benefits. Express. And then we're going to dive into the nitty-gritty of how everything works. Now, one key with TRPC is obviously you should be using TypeScript because the real benefit here is the type safety between your server and your client. And the other thing is you need your server and your client to be in the same group. ขอสอบถามวิธีที่ทำให้โง่ขึ้นได้ไหมครับทุกวันนี้เพื่อนเกลียดเพราะฉลาดเกินขอจริงจัง งงไม่รู้เลยครับไม่ต้องพูดครับ เขาก็จะคิดว่าเราโง่
ถ้าฉลาดคือไม่ต้องพูดเลยครับ อยู่เงียบๆเลยเดี๋ยวเพื่อนก็คิดว่าเราโง่นะครับประมาณว่า Gen Z ทำงานวันไม่ทำงานวันหยุด แต่ Gen ประมาณว่า Gen Z ไม่ทำงานก็ไม่ Gen Z อ๋อไม่ทำงานวันหยุดโอเค repository. So in my case, I have my server here in the server folder, and I have my client inside this client folder. And to get started, my client here is just a really simple Vite application. I deleted everything from it, so it's just a blank TypeScript file. And we have the console from it, so I can say console.log hi. And you can see that that prints on the right-hand side of my screen. Super basic. And then we have a very simple Express application, as you can see here, and it's running over in my console. So if I just do console.log hi, you can see that that is showing up down here in the console there. So we have everything really easily set up for a server and a client. Now the first thing I want to do is show you how you can start implementing TRPC on your server. The first thing that you're going to need to do is we're going to need to actually install TRPC, and in our case we want to install at tr. We can run our server again. Now we have access to that server. From here is going to be the init trpc function, and this will allow us to initialize trpc. So what we can do with that is we can create an object. We're just going to call it t, and we're just going to call init trpc, and that is just a very simple function that we can call. But we want to call the create function on it. There we go. We've created a brand new instance of our trpc, and this gives us access to a bunch of different things, but the main thing we care about is a router. A router, just like an Express, is a way that you can route different actions, and a router is just going to take in a single object, and the keys of that object are going to be the actions that you can perform. So for example, let's say that we have a say hi action, and we're going to also have a log to server action. These are going to be our two different actions. Now in order to do these actions, they are called procedures in TRPC, so we can say t.procedure, and that allows us to create a brand new procedure. And in our case, we have two different procedures we care about. We have a query and we have a mutation. In our case, we're going to do a query because that is for getting data, and a mutation is for modifying data, which we'll use down here when we're logging to our server. So inside of our query, what we can do is we can just, it doesn't do anything. All we're going to do is just return the text hi, input that type is, and we want to narrow that down. Know that our type is valid, so we can just return that type. And now this v variable is typed as a string, as you can see here, while up here it is typed as unknown because it doesn't know what it is. Now we expect this to be a string, so if it's not a string, we want to throw some type of error, so we're just going to throw an error, and this is just going to say invalid input expected string. Doesn't really matter, we modifying data on our server object. Same thing here, this query would take in that request, but in our case, we're just going to be input, then formed. So now we have set up our router. Let's give it a name. We'll say app router. And this router has two things that we can do. We can this mutation. In our example, we're using Express as our library of choice. So we need to use the Express adapter, but TRPC is built in with a lot of different adapters. So what we can do is we can come way down here. We can say app.use. This is the Express specific code. And we want to use at the /trpc route. We can do whatever we want. We could do this normal / route, but we need to import. So if I just come all the way coming from our specific adapter. So now we have that function in our server. So if we go to our /routes for TRPC, we can actually call our say hi or our log npm I at create a client. See? Let's just in our TRPC is probably my กดผิด and then we, for example, we're using Express. Case is our app, which is equal to the type of our app router. So what we've done is we've created our router that has all of the different routes that are possible for our entire application, and we're just getting the type of that and using that as our app router type. Then in our client, we can import that and pass that as the generic type for creating our client. So let me just make sure I import this here. Just do import app router, period. Pretty straightforward. So let's make sure we save this. Come over here, we're going to save this. And for our query, we're just going to call that as a function, and then I'm going to log out the results. Back to our server.
for that is because it automatically does that batching for us by using this HTTP batch link. So if, for example, I was to go ahead and make this request twice, I'm just going to come in here, I'm going to kind of cheat. One is just an options request, so we can ignore that. You can see we have one single request, and it's passing along the data and getting all three of our different results. So anytime you make multiple requests at around the exact same time, it's going to batch those together, send them off all at once, and get all their data back at once. Code cleanup. So we're just going to say trpc.ts, and this is where we're going to initialize our trpc inside of here, just like that. I'm going to export this. Is to router, and I can just make sure I import this app router, so I can say import. So I'm going to return the user that super. โอเคพอจะเก็ตคร่าวๆอยู่นะอันนี้เขาทำพวกpublic procedure procedure ไว้นี้ router อันนี้ context context มีอะไรบ้าง create context await caching นี่คือแอปและในแอปมี post post ก็คือพวกที่จะทำอย่างนี้แล้วก็ Prisma ก็โอเคนะอันนี้ก็สร้าง route เข้าไปแต่เราเอามาจากนู่น create context ซึ่ง context ก็คือไอ้นี่อันนี้ก็ await inner dictionary empty context คืออะไร session เนาะมีแบบเซสชั่นซะด้วย top secret. Ever since the Next.js 13 app router with React Server components was released, people have been asking about how to use TRPC with that. TRPC is a fantastic type-safe remote procedure call system that worked really well with the Pages router. In particular, people used the T3 application in the stack, which was based on TRPC and Pages, but we really didn't have any patterns for how to work with the app router. Now we do. I'm going to, of course, using the app router. And the first thing we're going to do is just do that we want. In this case, we're going to add the get to-dos function. I'm going to create a to-do list that is an everyone fetch result itself is also separately cached. Warning here, I need to specify if you can see, so here I can post API at optimistic UI. One downside
ต้องลองเล่นกับอันนี้ดูแล้วว่ะไม่งั้นไม่เข้าใจcopy ก็ copy ไป proceed to connect ปั๊บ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 เดี๋ยวสร้าง env ก่อนละกัน mongo db URI I thinkมาน่าจะได้ละดันโอเคคลัสเตอร์โอเคมา run dep Postgres
มีมองกูดีบีให้มันมองกูดีบีQuick Fix ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้แมปเป็น underscore ใช่หรือว่าใช่ตรงนี้เป็น underscore ไม่ได้ไม่ใช่นะมี ID ให้แมปเป็นเป็นเพราะโอเคลองดูสิมันจะmigration อะไรอีกเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเสิร์ชเราจะมองกูดีๆเสิร์ช supportลองดูPrisma migrate Prisma client write your own ไม่ใช่ Prisma schema database MongoDB Mongo มันเบลอจังวะ Prisma Studio generate ไม่ push มัน npm Prisma Studio db push migrate next seed generate db enter migration file เฮ้ยทำไมเปลี่ยนช้าจังวะได้แล้วnpm run Prisma Studio npm Prisma Studio
คนละแอป ผมว่าอยู่ how to have aura like you I don't know no post yet ว้ายฮัลโหล unable to run script Prisma client You promised me heaven, but I'm in hell. You look like an angel before you fell. I'm burning in these flames. You keep me in your chains. generate แล้ว Hold on me, you won't set me free. There's nowhere to go. Feels like I'm in purgatory, purgatory. Feels like I'm in purgatory, purgatory. Prisma microwave deferเบลอจัดเลยอะ When I'm alone, I plan my escape. But when you're here, you convince me to stay. Thoughts of you make me insane. Don't know how much more I can take. You got a hold on me. DB seed ไป I'm 6 feet below. Feels like I'm in purgatory, purgatory. Feels like I'm in purgatory, เฮ้ย purgatory. Somewhere in between, stuck in a bad dream. Purgatory, purgatory. Put me out of my misery. โพสเกรส fuck Purgatory, purgatory, yeah. Somewhere in between, stuck in a bad dream. Purgatory, purgatory. Put me out of my misery. สตูดิโอมันไม่เวิร์กเพราะว่าอันนี้ โพสเก็ตละเฮีย
Christmas reset อะTRPC Christmas Christmas cheese What อ๋อมันไม่ได้อ่ะ connector อ่ะ overview NPX Prisma generate แล้วนะอันนี้มีแล้วนี่ใช่ปะนี่ไงแล้วมันก็มาตรงโพสแล้วก็พอตรงนั้นมันก็ใช้ Prisma เนี่ยcreate ได้เลยเหรออย่าบอกนะว่ามันแค่นั้นนั่นเป็น P render ก็พังมังโกดีบีน้องมังโกทำไมถึงทำอย่างนั้น Prisma อะไรใช่เปล่าใช่เปล่า
ฮ้ยกี่โมงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้พอเนาะชั่วโมงหนึ่งแต่ยังไงผมก็ทำต่อนี่แหละแต่ก็ว่าจะไปกินข้าวแล้วก็สักพักก็มาทำต่อโอเคเจอกันทุกคนหวังว่าผมจะสตรีมต่อเนาะโอเคครับ